What's your name? Lloyd Macy. Lloyd Macy. Helo a croeso I Dir Macy's. Dewch I fewn. Dyma chi'r stafell byw, lle ni wedi bod yn gwylio rhagbraf cynta. Wel, fi'n gweud gwylio. Ni wedi bod yn gwylio. Dal ffili credu bod fi'n mynd I fod ar yr X Factor eleni. Oedd gwylio'r rhagbraf cynta yn hollol surreal. Dros 50 o'r teulu yn yr un tŷ a mynd yn wyllt am brofiad. Crazy. Wel, mae'r ymateb ers y rhagbraf cynta wedi bod yn hollol anhygoel. Sgennai ddim amser I baned hyd yn oed. Dwi wrthi yn gwneud pethau radio neu ar teledu, cyfweld â phobl. Mae Cymru a'r byd wedi mynd yn wyllt. Dwi'n mynd i'r siop leol I brynu'n llaeth er enghraifft, a mae pobl yn dod lan at fi trio cael selfies, a I chi sy'n nabod fi, dyw hwnna ddim yn broblem, dwi'n licio selfies. So dyma fy number one fan, Paddy ddim eisiau fod yn rhan, mae'n camera shy. Dyma Max, a mae'n cefnogi fi ar yr X Factor. Dwi'n ffili credu'r ymateb fi wedi cael ar holl gefnogaeth. Dwi'n mor hapus a dwi'n mor ddiolchgar I bawb yng Nghymru a ledled y byd am eich cefnogaeth. Mom, you coming to watch boot camp? Yeah, of course I am. Can't wait. Disgwyl mlaen. It's exciting. Come on, boot camp. Yeah, here we Ymlaen at go. boot camp. Diolch yn galon I chi gyd am yr holl gefnogaeth. Dwi'n made-up a dwi'n mor hapus gyda'r ymateb. Cofiwch I wylio nawr, 8 o'r gloch, ITV, bootcamp, yr X Factor. Diolch.